Cov qaib mos xyoo no na, tus no uas 6 hli tawm na, cov no daug thaum summer ntawd ces li 5 hlis 6 hli ntawd, ces tam sim no ces koj muab hais lub 11 hlis no ces yeej nyob ntawm 6 hli 6 hli tawm ntawd thiab na. Cov qaib mos xyoo no. Ces tus no los mus rau tus ntawm no, tus ntawm no uas yog uas 10 hli na, tus no mas laus os, no 10 hli lawm. Tus no daug lub uas 2 hlis los li cas ntawd tsis sure os. Ces tus no 10 hli na. Ces mus rau tus no, tus no yog tus txho txho kuv thaij thib ib pem tus khub na. Ib zag, tus no, tus no tawm tau xim liab lawm. Thiab los mus rau tus ntawm no na. Cov no qee zaum uas nyob ntawm li 7 phaus ntawd, loj kawg mas qee zaum ntawm 7 phaus ntawd. Muaj ib co khub thiab tab sis loj loj ces kuv muab rau kuv niag phooj ywg lawm. Cov khub ntawd mas yeej yog nyob rau ntawm 8 phaus 9 phaus. Kuv ib txwm muaj cov qaib loj loj xwb ces tsis tau txhob tsis tau ncaws ces xyoo no kuv los mus khaws cov me zog lawm, kom li 7 phaus 7 phaus tawm ntawd thiaj muaj xaij ntau. Ho cov zoo li tus no ces 9 phaus tawm xwb ces tsis tau ntau na. Tus no mas 9 phaus rau na. Ho cov zoo li ob tug no mas ho tsis muaj xaij ntau lawm thiab na. No, kuv tseem tshuav uas ob tug ntxiv thiab os. Thaij me me li no peb saib xwb na. Tus no mas raws li kuv saib tus no yog tus yuav ntxim ntau tau tseg saib, uas laus txaus saib ntaus puas tau na, 6 hli tawm na.